Ubwino obwererana ndi ex wako. Video iyi ikubwera chifukwa cha pempho limene follower mmodzi anatipempha, komano ndikupempaninso kuti muonerenso video yakuyipa kobwererana ndi ex yomwe itsatizane ndi mavideo amene wawa. Nthawi zina kubwererana ndi ex wako sikuti imatha kukhala mistake ayi. Chimatha kukhalanso kunena kuti ndi chizindikiro choti mwaganizanso anthu inu. So pali growth pakati panu ndipo mwasankha kusiya zinthu zina zimene munasemphana ndi kusankha zinthu zimene you are sharing in common and move on with your lives as a family. Komano chifukwa musanabwererane ndi ex yo mukuyenera mudziwe zinthu zokwanira 6 izi. Chinthu choyambirira, both have grown emotionally. Ubwino wina obwererana ndi ex chimakhala sign yonena kuti kusiyana kumene niyo munasiyana kwakuthandizirani kunena kuti mukhwime m'maganizo komanso muzochita zanu, komanso mumvesese ma flaws kapena kuti ma mistakes amene munali nawo ndi kuphunzira kuchokera ku zimenezozo. So mwasankha kunena kuti nawo mubwereranenso. Ifoyenera kuti pali zabwino zambiri zimene anthu ino muli nazo kusiyana ndi zimene iniyo mmasemphanirana. Chifukwa chonena kuti sometimes people need space to grow. Pala anthu ena ake unfortunately they learn in a hard way. Kuti amachita kudalira kuti asiyane kaye kuti akazindikira kunena kuti chitsime chija chinali chakuya bwanji. Komanso ubwino wina obwererana ndi ex or number 2, the breakup was due to circumstances not incompatibility. Nthawi zina kubwererana ndi ex anu aja chimangokhala kuti mwina chinali chifukwa kuti anthu inu munangotalikirana chabe, komanso mwina panali chabe pressure ya kuntchito ndiyo mwina kupangitsani, kapena mwina panali interference ina ake anthu ena ake amalowerera pa chikondi chanu chija, so chinakupangitsani kuti iniyo musiyane. Komano suti zimatanthauza kunena kuti chikondi chinatha pakati panu. So kubwererana kuti kukuonesera kuwinanso kwa chikondi pakati panu ndi kuzisiya zinthu zina kuti zisalowerere pakati pa chikondi chanu. Komanso ubwino wina wa number 3, you already understand each other. Pamakhala zonena kuti anthu inu sinanga munachokera kale kutali, so pamakhala zonena kuti mukumvesesana bwino mumamvesesana. So simukayambiranso pa zero yayi. Mumadziwana wina ndi mnzake, mumadziwana mphamvu zimene wina ali nazo, komanso zofoka zimene wina ali nazo, komanso mmene iniyo mumapangira communicate. Chifukwa zinthu izi ndi zimene zimakhala zofunikira kwambiri pa chikondi, and mwasankhana kunena kuti tibwereranenso. Amuna anga tibwereranenso, akazi anga tibwereranenso, tikalere ana, tikapitirize umoyo wathu. Ubwino winanso wa number 4 ndi the love is still genuine. Zimaonetseratu kunena kuti ndiye kuti chikondi chikanali cha genuine pakati panu. Ndiye kuti anthu inu you still care for each other, you still love each other. Komanso ma feelings a inuyo pakati pa mwamuna ndi mkazi sanapange die. Komanso chinthu cha number 5, ubwino wa number 5 obwererana ndi ex anu ndonena kuti you have both taken responsibility. Ngati ino wina aliyense mwa inu anavomereza udindo wanu ndi sign yonena kunena kuti ndiye kuti wina aliyense wazindikira part imene anayikapo to play kuti banjalo lithe. Komano ngati wina wake sakumvesesabe kuti ine sine olako anali iyeyo, then izi zimakhala zopsa kwambiri kubwererana kwanu. Komano wina ngati wazindikira kuti komatu ngati amuna anga aja ndine tinasiyana, ola akazi anga aja ngati ndine tinasiyana, ngakhale iwo ndi amene analakwitsa zakuti, komanso I think inenso ndinalakwitsa motere. So mukazindikira zolakwika zimene wina aliyense ali nazo, imakhala sign ya maturity ngati mwanumo, komanso zinthu zimene zingakathandizira kuti chikondi chanu chikakhale chosangalatsa. So real change starts with accountability. Kusintha kwenikweni m'banja kapena mchikondi mwanu kumayeneka kukhale ngati wina wake ali accountable pa zimene iye anapanga zolakwika. Ubwino wa number 6 omwe lomalizira obwererana ndi ex wanu is based on clarity and not loneliness. Ngati banja lija mukubwererana chifukwa chinena kuti mwangosowa chikondi olo mukufira lonely kumene iniyo muliko, kapena maluzi amba kukuswani, ndiye mwaona kuti zimene zifukwa zoti mbwerere kubanja, then zifukwa zimene sizikukwanira zoti iniyo mbwerere kubanja. Komano ngati mukubwerera kubanjako with clear value and purpose for each other, mumakondana, muli ndi cholinga chimodzi chimene muli nacho, then chimenechi ndiye chikondi timachitchula kuti chamachuwa. Ndiye kuti chikondi chenicheni ndi chimene chichi, ndiye kuti pali chifukwa chenicheni choti iniyo mbwererere mu chikondi kapena kuti mbanja limene linatha. Ndiye ndikupemphaninso kuti pamene muonera ubwino obwererana ndi ex wanu muonerenso video imene ibwere next yomwe tikambe kuipa kobwererana ndi ex anu. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.